Bienvenidos a Noticias Globovisión Salud, 30 minutos dedicados para el bienestar de toda la familia. Les saluda como siempre Daniela J. Salas en nombre de todo el equipo técnico y de producción que hace posible que este espacio llegue hasta sus hogares. Comenzamos de inmediato. Vamos a hablar al natural sobre los beneficios que aporta el consumo de espinaca a nuestro organismo. Veamos. La espinaca es una planta curativa. Es considerada como verdura por sus hojas comestibles grandes y de color verde. Su siembra se puede realizar en cualquier época del año. Este vegetal puede ser consumido fresco, siguiendo todos los protocolos de higiene, o cocido. Es considerada un alimento muy saludable debido a su composición nutricional y excelente fuente de vitaminas A, C y K. Es rica en manganeso, ácido fólico, magnesio, hierro y vitamina B2. Su consumo habitual previene algunas patologías y mejora las deficiencias de nuestro sistema inmunológico. Es un buen complemento para combatir la anemia. Reduce la oxidación del colesterol bueno. Previene problemas digestivos por su alto contenido en fibra y agua. Disminuye la presión arterial. Cuida la salud de los huesos y favorece la visión por su alto porcentaje en vitamina A. El día de hoy vamos a hablar sobre el bruxismo. ¿Qué sucede con nuestros maxilares? Además, el apretamiento o el movimiento que se puede presentar en algún momento, incluso durante el descanso. El bruxismo suele ocurrir durante la noche o cuando quienes tienen la alteración tienen altos niveles de estrés. Recientes investigaciones revelan que el 20% de los adultos presentan este trastorno. Sin embargo, este número puede haber aumentado debido a la pandemia por COVID-19. Los pacientes suelen presentar dolor facial, de oído y cabeza al levantarse. Los especialistas aseguran que esta alteración no genera síntomas notorios en etapa temprana. Sin embargo, a medida que avanza el tiempo, genera un desgaste de los dientes. Ante la llegada de la pandemia del COVID-19, el estrés también se ha incrementado y debido a esto también el bruxismo ha aumentado en su incidencia en nuestro país y en el mundo. La Academia Americana del Dolor define el bruxismo como las actividades parafuncionales, orales, diurnas y nocturnas que comprenden el apretamiento y rechinamiento de los dientes. Los movimientos de la mandíbula y las piezas dentales ocurren durante la noche cuando quienes tienen la alteración manifiestan los niveles más altos de estrés. Este trastorno puede presentarse a cualquier edad. De hecho, la sensación de inseguridad o temor generada por la pandemia por COVID-19 ha provocado que muchas personas experimenten por primera vez el bruxismo. Para hablar sobre el bruxismo, hoy nos acompaña un especialista en la materia. Se trata de Leopoldo Márquez. Él es especialista en ortodoncia. De esta manera realizamos la primera pausa aquí en Noticias Globovisión Salud. Acompáñanos en las redes sociales a la participación con nuestro especialista para hablar sobre el bruxismo. Recuerda, @salud_gb y @Daniela J. Salas. Ya regresamos.